Ecche 28 tarik November mas, 2025 Ingrejit, 20:12 dijet Friday gathering-or meeting-or sobanano totha core committee member, se loge uposthit amar state-or Vice President Dangu Molin Babu, totha MDC, se loge onyo onyo district committee-r office bearers, core committee members, amar Morcha representative, ecche ei Friday gathering-ot jidukko doj bab-bei buro buri thubeyogi, bekkunore mo torobottun patturu turu ebong dhonnobad. Jai hok, ecche 20 nomboro dijet Friday gathering-ot je idukko manuj thubeyogi, mui do mone gocchonge Kamalanagarot mane CADC-t NRC ejo ham soler, prai ikkunu compulsory photo tudo poregoi. Benne ek pola, dibicche ek pola hamakkai jabore. Hoito ecche manuj no obak nahi bappung. Hintu tobu prai balukko manuj ecche Thega bamottun, Tojong babottun hoite dega jar. Senottei tomare bekkunore ecche ei gathering-ot ecchode senottei mui aro ek pola dhonnobad janang. Mone gorong tomar bojoman aja age parapang, bile State Vice President aro District President, Governor-o idu moddedi jeyon, se report mane dibakke. Se karonottun tumi hoito daro je icchu. Te amar State Vice President-e prai amar Governor loi je meeting oye, se bepare te detail guri prai hoye. E jabot ami hobor pei, CADC gan 7 tarik July mas 2025 Ingrejit Honorable Governor-e Governor rule-ot toye. Te se poredi se Governor rule-or order-an, notification-an 16 jon MDC-ye, bisej gune jigun nahi ZPM-ot jeyon, Lokkon Babu netritte tara Guwahati High Court Aizawl Bench-ot challenge gocchon doi. Te sei judgment-an final hearing 25 tarik September majot oye. Te siyot Honorable Judge-oi te rai di no pare, reserve-ot rageye. Thik senokke gurinei 19 tarik November mas judge-oi aro hearing guri guroi final judgment-an di. 16 jon MDC, tara olode majority. E jabot Chakma District Council-ot mone goronde majority thele hina hoide CM-or approval pai. Thik senokke gurinei CADC-r bab-bheiune bohut manje base lakke, o, ar 16 jon MDC court-ot jeyon, se loge by election no poredi 17 jon oyon. 17 jon MDC-ye court-ot jeyon, na hamakkai jidibak. Hamakkai pebak. Senokke dhoronor ekkan dharona elo. Ami sokke hoyedi, jehetu Honorable Governor-e Constitution-ot Sixth Schedule-ot je power-an tare diye, se power-an exercise gocche, haje Governor-eyo jidibo ami sokkeyo hoye. Te at last 19 tarik ei majot, November majot je hearing oi jeye, judgment-an oi jeye, thik oi oi Honorable Governor-e ijebe court-ot jitte. Court-e judi 16 jon, 17 jon MDC guno indi rai dido, court-e edokkon direction dilun, direction-or maddhome court-e, iye, Honorable Governor-e baddho oi pelo. Te Se court-o judgment-anot je hijebe sunyong mui, mui do sokke ami tui hullui campaign-ot jeyei. Idu Chakma District ZPM office-ot hoito daga dagi guri guri boron oyon de parapang. Ekkan aja elode ecche approval pebong. Te tara court-ot jeyon durune tarik, tarik por tarik, tarik por tarik mane pelade pelade last mane lungon de hoi tarik, 19 tarik. Esot aja elode tara sorkar guribo. Ek dagi dole Ingreji no janon parapang, court-o wording ani hoito no bujon. Judge-o sot je pronounce gorer, sot floor test-o hoda hoye ekkena. Sen olode hiju opinion-o hoda hoye de. Sen doi ek dagiye CADC sodosso hina hoide bor bor district council-ot bor bor department pojjonto hol gocchon. Sigun pojjonto ol oi oi ZPM office-ot honi jecche guri bile jiyot de, o ma do floor test dilo de. E tara tara rojona gora gori gotton, sedokke dhoronor suno jiye. Pottom hijekko dangor oi jiyegoi. Se poredi, o dole sade, dole sade ekkena. Bile Rustom babu tui do begottun bej iyot lega sikke, lega paroj. Ekkena dole dalai, ekkena suno de hi. Te dole dalai jon sunilak Ingreji gan. O, ado governor-e sena jitte de. Te bile juru. Ese tarif, tarif pani kuno bondo oye. To ejo hon nahi sen hobor no pang. Ejo sorkar guribak hon nahi. Tobe gelle saptat tara je 17 jon MDC, je hijebe dega jar se 17 jon MDC-o thik nei ar. Dijon MDC governor loi, governor-o idu jeyon. Je hijebe suno oye ai de. Dijonottun ama Doimoi babu, Doimoi Damme babu ai, Dabeng babu. Te akke sumi oi governor chedu. Te governor de sumi nei, hi hoye goi ude hon no pai. Ude hoide tui abadoto iyot thak. Baredi. Te hoi hui, ta hodan te hoye goi. Hi hoye goi ekmatro tara governor che horo, ekmatro Doimoi babu horo. Bagi no hon no pai kono jone. Hanokkon porendi, ta hodani hoi pure uroi. Te mane Subon babure dagilo, bile Subon babu ai. Gelo, bukibo hulo mala oi na dilo goi, photo tudilak sirit elak goi. Mane senokke obosta. Te tarar overall iyegan ole bujo jeyede, jenokke gurinei hoyekjon MDC, CM hoja jeyon. Seno dega jiye. Te hintu lattedi ettegoi hina hoide bana atti. Bana atti picchon doi gelle porsuna homole. Te senottei bab-bei ma-bon lok. Actually, politics golleyo hiju je idea yo tha pore. Constitutional hina hoide matter-anit hiju seno guri tarif por tarif, tarif por tarif, seno guri honei manana lam nei. Hole atte mane flop oi pai. Te kuno flop no olak. Governor-e je order-an bar guri di, clear gurinei Sixth Schedule-ot agede, 20 BB bebohar gotte somoy Council of Minister mada pore. Thik seno guri Governor-e Council of Minister madi. Council of Minister-une hodon de diyen upai don. Ekkan upai olode bile jehetu majority agon, tarare government formation guri dibatte denagan do dorkar. Hintu however, judiyo ba jehetu governor-or discretionary power age, haje governor-e jen gore mane seno ami manibo, sen clear guri hoyon. Te haje se onusare governor-e, honorable governor-e ta haman te gocche. E jabot CADC-t 2013 Ingreji hoite, 2013 Ingreji hoite 2018 Ingreji song paccho CEM, 2018 Ingreji hoite 2023 Ingreji song paccho CEM jeyon. Te haje e aro e existing term-ot 11 CADC bole 2 bojor na de jang jang oye de so tinno soler. Tinno olloi. Te haje Honorable Governor-e sinde gorette, "O ma, igunore do bej sojuri dena or. Udo utte di term, 500, 500, 1000 jeyon doi. Iye 2 bojor no pore, iye 3 bojor, iye tinno odon di." Tar mane that means aro hoibi ono thik nei. Noi. Discretionary power use gurim di. Use guri uroi igunore ekkena sale sang, ekkena hiju sikke do. E sikke de de. Te se power anot judge-o yo hotte olode iye, para 23 se judgment anot. Jen nahi Council of Minister-une opinion place guribak, siyen bound noi. Court-e yo hotte. Ei. It is clear from the above that the Council of Ministers have given the leverage to the governor to exercise his discretionary power and fairly conceded that the governor is not bound to act as per the opinion of the Council of Ministers. Governor-e bound noi di. Council of Minister-une jen hodak sat na keno, governor-e bile okkore sen mana guribo sen noi. Hintu te opinion, advice te hintu se paribo. Sen sayo guribo tar. But can act independently. Te nije nije na de independently te decide guri paribo de. Te jen fit mone gore siyen. Haje accordingly te instability hoye, CRC hakke hakke CM bodolon. Haje governor hulot toye. Te siyen court-e hotte, "This court therefore finds no grounds to interfere with the notification dated 7 tarik 7 mas 2025 Ingreji." Hono ground nei di, ground no pai di court-e interfere guribatte. Te senotte bab-bei ma-bon lok, governor-e je 7 tarik 7 mas 2025 Ingreji je order-an bar guri diye, siyen 6 mas jehetu diye, January 7 tarik song lagu thebo. Te aro governor-or ekkan additional power agede, provision agede. Sixth Schedule-or para 16 2 bot. Te do 6 major iye deyo di, aro ekkan additional provision agede. Te judi mone gorede oi, fit mone gorede oi, aro 6 maj extend guri pare. Te haje obolat amar Honorable Governor ekkenar ingit diye, hoito aro extend guri pare. Hittey ecche dissolution-ot, for example, dissolution-ot judi te jai diyo oi, dissolution-ot gele ekkan process age. Haje se process-an gotte within a, hi nang hoide, maj, 1 majo moto agede ai, 1 maj 9 din none mule mule babu olode. 1 maj 9 dine hoito pure noi obo. Te senotte je ijebe dega jar hoito extend guri di pare. 6 majotte no oleyo, mone hole aro 3 maj, aro 3 maj, hintu not exceeding 6 month. 6 majo ugure no odogoi. Senok gurinei guri pare. Te sen olode governor-or power, te sen jen appropriate mone gore sen te exercise guribo. Te hono je ijebe dega jiye aro, governor-e hi observe gocche? Jokke Molin Babu CEM oye, sokke MDC hoyekko aro mui district president ijebe ami governor loi mille oi. Sot ami prai 1 ghonta moto hoda hoye. Se 1 ghonta moddhe mor dole monot agede te tin pola hoye governor boi. Tomare mui hamani guri dim. Tomar daitto olode tumi bana juro guri thana. Indi undi no gorana. Siyen hobayo sokke do te chairman olo do dangor Lokkon babu. Te akke hoi, "O sir, tui side no guri. Ami doromoro guri agi. Tui uju ham guri de. Ami agi. Hono hitte no jebong." Tin pola hoye, tino polai onyo jone no hode, Lokkon babu akke hoye. Siyen dole thai na je tara sin puri jai guri age, te chairman te. Bole Aizawl-ottun Kamalanagar picche de. Pujut CEM hinade iye guri guroi CEM or jaguluk. E te akke duli di. Bole ecche de. Hamakkai siyen judi monot thedo te hitte governor ore sedok. Sannye guri mije hoda honei lab nei do. Ite ute loi pagara guri paribo de. Governor chile do pagara guri no paribo. E siyen te monot bani ragi, o ma, ibe. Ei senotte obolado ami di tin bola olo jetti, ei suspension period-to di bola parang gelonge o. Do bolat ta hoda nang inni. Ajol loi di. Ajol loi di. Hoide ekkan jagat thei no pare honi. Ye hakke undi, hakke undi o. Ta monan hoide thik nei. De, sot sin puri jai guri rageye de. Senotte mui mone goronge olode, jehetu court-e hono direction no de, just ekkan opinion daille de. Seni kuno hono governor-e bile bound, hamakkai gora puribo, court-e seno guri no de. Hintu direction didu, sokke governor-e bound oi pelo. Jenokke gurinei agedi Amit Babu, jokke CM, prai sokke do di tin mas lakke parang pade, teyo court-ot jebeye. Te sokke olode, senokke government formation-otte iye gocchon, sokke governor-e hi gocche, ene bade thoi di. Hono ba dissolution process-o hissu no gore, suspension-o no gore, hissu no gore. Ene bade thoi di de. E pending guri thoi di dui. Amit Babu te court-ot jeye. Te sokke ude jehetu ene bade sedok bilon thoi der, ikko government nei gurinei. Te haje siyen court-or sufficient ground age, oda indi rai dibar. Te haje governor-ore direction dede, mane iye diyo, approval diyo, ACM approval peye. Hintu ei judgment-an te iyen judo. Iyen olode governor-e je haman gocche, discretionary power te bebohar gocche, 20 BB, haje hono hissu violate no gore. Ijebe 20 BB bo power an ebar court-e mane dole dalai degei di. Power an hottoman. Jai hok, 20 BB bo olode emon iye. Ui group agedi juddo goronde bo, missile maronde, ban maronde, senokke bano dokke ai. Mari dang olle nei. Senokke bola oye. He. Te jai hok, governor-e ta haman te guribo. Te amar duty olode party-bot jigun agi, jara election-ot darebatte ba ready guri agon, ami mon di ham gotton. Jokke election oi sokke ami prostut onei dari dong. Tobe mui jittur as a party president ijebe, karon bekkani mor observation-ot tha pore goda CADC. Senotte mui do Kamalanagar nodot vote-ot darang ijabot. Mo nodo manuchunore honge, tumi toma ham tumi guriba de. Doromore guri deba de. Mui agedi do bana Kamalanagar nodot side guri parong de. Indi undi, indi undi bere parong. Mor ikkunu se somoyan nei. Mor olode goda CADC ganot 20 bo constituency-t 20 gan jagat sana. He. Te hajei mui je ijebe ami plan policy adopt gocche, mo ijebe jokke ami election-ot sat ami prostut agi bab belok. Ekdom prostut. Jinit nahi amar hoyekko constituency-t candidate nei, ikkunu ami nei guri degitte ai. Ikkunu dissolution oi jok. Senotte ami everything, bek hittedi, bek corner-odi ami ready agidi. Te hono constituency-t, 20 bo constituency-t. Agedi do jemon gelle 2023 election-ot je dega jeye, 2013 election-ot do dega jeye, nam ko waste candidate di peyon BJP party-tun. Sokke do ami MNF-ot elong. Just nam ke waste senokke hoyekko je dega jeye. Hintu ei election-ot dissolution onei ok ba 2028 Ingreji dokkoi, ei election-ot senokke no obo. Nam ko waste hono constituency-t no obo. 20 bo constituency-t 20 bo doromora gurinei hina hoide BJP-ye fight dibo ebarot. Bab belok. Te senottei mui ole doromora guri bicche jang. CADC bab beyuni. A enokke obostat judi, tobuo judi aro onyo onyo party-re vote dile, mo ijebe no dibak. Je ijebe amare phone goron, manuchchune nana jagattun, karon tumi hobor pao mui gelle barot MLA dareyong, gotigi nana jagattun more phone goron, district president-o agon. Manuchchunor view-an olode, "O sir, jadi election ano, palli." Mone hotte jadi election anibar. Jadi vote dibar. Bana public noi, saguri bola jidukko agon, se saguri bolar moddheyo bekkunor dappan olode jadi election edon. 2028 Ingreji bej durot padon de. Ei bortoman leader-undoi siksike padon de manuchchune. Tara ugure confident nei di bap bhei lok. Te senottei amar BJP party-r tobuo ready oleyo bodoi ekkena doromoro guri ham gotton. Ikkunu amar ham olode, pottom amar haman olode atta jibo village council agon, atta jibo village council-ot amar atta jibo local committee thedak. 70 bo polling station agon, 70 bo polling station-ot booth level committee thedak, jigune nahi election matter-e tara ham guribak, electoral matter-e ham guribak. Se karonottun ami Delhi no jade ek pola ikko amar extended OB meeting oye, se OB meeting-ot resolution ami loye de, jinit local committee bana pore sinit banana, jinit booth level committee bana pore sinit banana. Ready guri thana. Te aro igille Aizawl jebar agendi aro ikko extended OB meeting gocche. Hoito amar Lokki Village uncle state council member-e te hobor no pai obo. Hoito sidinne te present no elo parapang, no? Bare elede senotte. Te siyot do ami decide gocchi de, ei majjo bidire ja agon, je jidukko hina hoide senokke reformation gora pore, sigun gorana. Senottei se daittoani hare hare de oye, hubot hubot senokke reformation gora pore, jadi madi ek di dino bidire jadi formation goro. Mone gorong je hoyekko already submit gocchon, hoito approval ani bagi age, jai hok, jini submit gocchon sini jadi approval dibong. Te se bara ecche amar tinno serbo hoito candidate ikko constituency-t agon. Te senokke iyetteyo ami already amar prostut age. Tumi hoito hobor no po, bile suppose Mondirosora constituency-bot bile tinno agon ba serbo agon contestant. Bile Boro Pansury 2 nomborot tinjon agon, sejjon agon. Hintu tara hobor no peye guri bade ami observe guri already. BJP party-ye already intellectually ami highlight no guri, already amare ami in charge dei. Mane iye guribatte, observation guribatte. Te senotte jara party-r principle niti adorsho manibak, je decision-an party-ye decide guribo, mui mone gorong bekkune siyen welcome guribak. Senokke gurinei nijo mada beja nije no dege. Mo mada beja mui iyot ekkan je hono iye peja pore de, mui do no demme noi. Thik senokke hoito jigune dare dang makkon. Mone guri, sibe mone guri ode mui bej, mor bej vote agon. Hintu je hono party-r ekkan niti adorsho age. Niti adorshogan olode party-ye jen decision lobo sen final-an sen manana, accept gorana. Karon sejjone makkon seran ticket do ami di no paribong, party-ye baddo ekkan di ebo. Hintu iyen doromoro nei. Tomar bicches tha puribo de olode party-ye harore onyai no guribo. Party-ye harore favor no guribo. Sejjon agon, je finding-an, je intellectual level-ot ami je observation gurir, aro observation guribo. Somoy ele aro guribo. Jokke na de dissolution oi, judi ole, ar judi 2028-ot oi judi oi, aro observation guribo. Goda bekkani guri roi, mane finally egan je noi, bekkune manana sen olode party-r daitto de, manuchunor daitto de. Ar sen judi hono jone maniye no thele, bile mor je ba guribo de. Senokke ole agottun dhuri na hoide party-tun jei jui, jenokke guri Amar Sriti babu jeyegoi, he? Akke dhuri jeye. Senokke ona no bala. Oi na noi? Jehetu mui party niti adorsho no manim, party decision an no manim, jehetu mor je dara uribo, dibe peleyo, tinno peleyo. Mui jehetu no manim, haje thene lam nei do, oi na noi? Jenokke guri amar Anil babu, Akke duri jeye. Te otte ei Molin babu ecche, ene bade state-or vice president oi. MDC o age, iyot tene lam nei mor. Mor je bodo tara uri jem boi di. Sirit gocche. Siyen o bala. Te senotte jara agon, mon di ham guri ami. Bicches jone ham guri. Te aro ami government formation gurile niti adorsho loi ami fight guribonge. Government salebonge. Ecche amar hudukko top top official, officer, e jabot CADC-t tara service don, hoi bojor. Service dido het bojor pure puroi, je prai 99% ama officer hina hoide idu je party office-ot ham gotton di. Haje tarare iyot ami ene hoda bojei doi no paribong do. Election-ot no daran de sen doi. Jen jen ekkan tarare daitto de puribo. Jara icche dine rede ham gotton, icche Yuva Morchat ho, Mohila Morchat ho. Te tarare yo ami judi sorkare de ene bade bojei thoi di oi. Sini korne party bo honna manibo. Niti adorsho loi honna politics guribo ode. Senotte mui gelle barot ek pola public meeting-ot je nokke gathering-ot je hoi. Ami sorkar gurile party-r ekkan target jen age. Niti adorsho loi, party principle loi, BJP iye onusare ami sulibonge. Te gelle bar but ama Molin uncle-e yo, te yo nuo nuo bejara. Iyet politics-ot senior ole yo, ene do bohut bojor olo bodot daratte. Hintu government-ot do seno guri no pai do. Te aro mixture. Unittun ek padettun, inittun ek padettun, hoi ekko milinei ekkan jagat oji. Je hoito senukkun nei. Monani pade yo hor pade yo hor, hoi ekdin lage. Te se jagat je manuchchore te biche jeye. Lokkon babu ta gorot roye, tara gorot royon. Sot lega sikki. Se jagat sibe pora diya hi guribar age. Te senotte amar bobissote ei BJP party bot senokke dhoronor noi jok guri mui kamona gorong. Te mui agediyo hoyong, amar jinit candidate apadoto nei. Norom. Dare dile do jot pai dare, jare ok dare diya, jibet amar obosta harap. Sini judi MDC gun ele haje do, sigun amar bora puribo do. Doromoro guri mon dine bora puribo. Sedokke situation tele oi ne noi. Te senottei MDC ole iye bodoi. Jara bile mon di mui party-t, BJP party-bot jembe eben. Hono hittet no parim biar. Ticket pele pem ba no pele no pem. BJP-t ham gurim mui diar. Senokke niti loi judi ejon de oi ase, ele ettok na. Amar manuj lage do, oi ne noi? Hodaganotte se free, okkore bile ami tore ticket di paribong. Ticket dibong ai, senokke noi. Senokke ami harore hoi no paribong. BJP party-t mon di enei ei final BJP party-t enei BJP party ore bol dibo. BJP party-ye jen decide gore, siyen manibo. Ar siyen ole ettok na, hono osubide nei. Je obok ettok, problem nei, oni noi. Te thik senokke gurinei bab belok ecche ami CADC-t je politics soler, abahawa, aro Mizoramot je abahawa soler, goda sara Bharottanot je abahawa soler, ikkunu ekmatro choose gorana olode bana BJP. BJP bade hissu nei di. Bharodot begottun bej main opposition party olode ikkunu Congress. Sei Congress-o Biharot 243 MLA-tun bana sobo jidena. Te sale Bharodo manuchchune iyen goda clear oye Bihar election loi. Bihar election olode puro ana dokke oi jeyegoi. Karon siyot bana MP-o hudukko agon, 40-o. MLA agonde 243-o. Siyot clear oi jeyegoi. Haje aro ejette barot BJP led government obode siyen puro confirm. Thik senokke gurinei Mizoramot-o ikkunu jak jakke 27 jonye na hoide sorkar, ZPM, se jagat Dampa election-ot no jidilak. Je hijebe dega jai LADC-t ZPM omloka. Serbo paccho jidon na no jidon je doubt age. Je jebe hodon. Te senotte state-ot je MNF agon, MNF-une tarar policy bodollon ekkena agodorane. Agedi do bairang tegetto cross guribago NDA hon, bairang tegetto bidiredi suibago BJP gobon. Tara policy bo ekkunu sudo gocchon. LADC-t jenokkon ne Pu Jangura je CM elo, ide Konpui constituency-bot. Jangura dareyede suot BJP gune ticket don, MNF-une ticket no don. Te tarar target-tan olode tara mane iyegan bucchon je policy gan. Narendra Modi sara tarar uwei nei. Te senotte sot tara alliance-o dokken gurinei ham gotton. Open guri no degan, bidire bidire gocchon. Te senotte LADC je jebe dega jar, hono party-ye hoito absolute majority no pei paron. Sedokke situation ele emon gelle baro dokke, jehetu governor bo olode central-ottun padeyon, BJP sorkaro iyettun padeyon, sen automatically je tan thai ekkan, je jagat 15 August-ot CM approval bar guri dedon, honorable governor-e, sen do yo hobor pai tanan hottoman. Haje LADC-t BJP nei gurinei hoito je sorkar no obo. Je BJP loiyo sorkar obo. Senokke situation hoito ei pare. Jai hok, jeno dosan na keno, amar CADC ganot olode amar absolute majority eja pore. Absolute majority ele ei serakkoloi MADC do already dibe MLA agon. MDC do aramse je tara jidibak. CADC do judi ami CADC BJP sorkar guri di oi, ei MLA bo automatically jidibo goi. Se loge Demagiri ele MLA bo attack guribo. Sibeyo mane jidibar moto senokke condition age. Sot gom gom manuj je BJP join gocchon, ei bidire aro taralloi ami hoda hobong, organizational setup guribong. Senokkore judi serbo paccho MLA judi jidide oi, mone guribade state-ot ba CADC-t agedi do double engine sorkar honde. Er agedi moddedi Rosik babu yo oye bile double engine sorkar. Double engine noi, ami triple engine guribonge sokke sorkar. CADC, state, central. State-ot judi NDA thande oi, NDA sorkar goronde oi, guri ebakke, baddo oi ebakke. ZPM unor obosta oye ikkunu. Sorkar bu sale no paribar okto oye. Advisor to chief minister dibe resign don. Karon age hitte resign don. Bidire bidire jaguluk soler. Te senotte hoito onyo onyo party-ttun hoi paron. Bile BJP ye do Mizoramot sorkar no guribo. Siyen noi. Amar idu jide porette. Ami idu jidile mone guribade BJP sorkar doromoro gurinei tinen engine loi sudibo de. CADC BJP sorkaro engine, state-or hi nang hoide NDA sorkaror engine, central-or Modi sorkaror engine. Ei tinen engine loi jodi ami sorkar guri pari di oi, se sujukko amar advantage-an mane lona usit obo. Senotte CADC-r bap-bhei-une intellectual jara babi paron, public, jonosadharon amar hodagani mon di mane sunine suni doromoro gurinei BJP ikkunuttun re jana dorkar obode bap-bhei lok. Mui siyen ei Friday gathering-or maddhome mui siyen appeal gorong. Aro social media-t gelle helli parapang dega jeye ekkan amok bisoy. LADC-t Panodasorat ikko ZPM-or ikko rally oye, public meeting oye. General Headquarter-ottun, Aizawl-ottun, General Secretary hoite minister porjonto ecchon parapang siyot. Eneye ikko ZPM-or leader, hi Changma hoda jane. Pottom mui mone gocchong, "Ei, ide Changma nahi?" Dole suni thange, o, ado Changma noi. Sibe bile asole ZPM-or leader. Mui sonde goronge sibe je idugo manuj no obo, sibe je hamakkai Bangladesh-ottun obo. Jenukkun Changma House-ot se driver ikko agonde, jaro iye pani, Bangla ole pani, Changma ole pani paronde. Hamakkai senokke obo. Te je ijebe te lecture di. Tar mane te Changmaunore emon guri dekkiye, hissu noi, pucchu Changmaun. Puro iye, posu loi hinadi iye gorer, calculation gorer. Sugor loi. Ek hidiri do mane ta hodagan hiju sotto, hintu aro ek hidiri sele political bhasha je noi. Political bhasha senokke dhoronor ba sugor hugul loi ba je hono posu loi compare gorana je thik noi. Siyen, te siyen olode ekmatro ei ZPM party bo olode tara hono senior political party noi. Tara olode nuo nuo, tara se politics-o iyegani hobor no pan. Hintu tobe ama Changmaunoro jekkena hiju uj bojona usit. Jindi odo sat bana tenga magana hoite sini je hom gorana usit. Je amar Changma jattotte je laj gore para ekkan. Se hittedi sele uju hoda. Karon indi jemon Marpara bamot gelong, sindiyo bana tenga magande. Ar indi LADC je jebe suno jar, hi 10,000, 15,000 bile ekko vote. Ar senokke ole hingiri obo hotta? Te aro CADC election ebo. Tobe indi do mui hoyek pola olo election-ot darangotte. Indi ajar oleyo mui je sedok mone no goronge. No doubt hoyekko manuj than. Hintu je party bokto, manuj bokto gurinei je balukko manuj than. Hiju ikko hoyekko section agonde bana. Te mone gorong sigun je tenga loi paide ye bej ole 10% obode. Je bagigun bekkun je gom vote, CADC jidukko agon ai prai. Te senottei je gom ekkan judgment public jonosadharone ejette general election-ot guribak siyen mui mone gorong bab-bei lok. Te ami igille suguno ana din pojji, gelle meeting-ot, office bearer meeting-ot ami ekkan resolution loyei, siyen olode igille December first week-ottun dhurinei amar jigun local committee, booth level committee, sigun doi amar district committee-e hoda hobo, meeting guribo je je. Igille ekkan ami routine banebong, bile Bajesorat omuk tarik, Kamalanagar North-ot bile 1-ot omuk tarik, 2-t omuk tarik, Kamalanagar 3-t omuk tarik, mane pottom arambo guribonge town area-ttun dhurinei. Te se poredi aste aste gurinei te onno hittedi jebong. Bile Mondirosora ekkan time dilung, pholona dinot meeting guribong. Sundor mote aro observation-o guribong aro directly. Te senotte olor guri no thebong ar. Jokke election oi para, election odo sat sokke ami prostut, ready. Senokke oi pari para. Senok guri thebong bab-bei ma-bon lok. Bagi governor-o haman te amene te guribo. Jen guribar lak, te jehetu jitte. Te jittur pare. Amar hinang hoide bojong ok guri te no sebo. Siyen mone gora jai. Je bohut gom hombe ai. Enokke governor pana bohut bajjotte lage. Ami goro manye dokke gurinei ami hoda hoi pari oi. Je ijebe gelle baro do ami hoda holongoi. Bekkani free frank gurinei bekkani ami hoi pari. Te aja gora jai CADC, MDC guneyo sinte guri uroi. Jara je constituency gunot amar free constituency je ikko dibe hoito thei paron. Senokke constituency thele sigune se MDC gune jadi madi decide goronan gom, BJP-t hinang hoide jadi ettok. Jadi eyoi doromoro gurinei ejotte Bharot absolute majority lonei amar CADC gan ami bajei. CADC gan judi ami no bajele, je jebe 5 major beton sotpol, obosta harap age. Senotte ekmatro bajebar upai olode ekmatro BJP. BJP sorkar doromoro guri banana. Doromoro guri banenei, doromoro guri ham gorana. Siyen olode final target-tan bekkunor de puribo de. Siyen honei hoi, aro ejette sukkurbare gathering judi ole, aro bekkun iyot jidukko eccho, bekkunore advance welcome gorong. Aro se bara jone ekko ekko manuj, bej noi, mui bej sara no dim, jone bana ekko ekko anana. Jone judi ekko ekko ani palle, hoito ei goran sokke puro puribong, pulobong. Se hojoligan ragenei, haror judi molloi ba amalloi hissu pijer guribar thele personally gorot jenei yo hoi paribagoi. Idu amar party iyet age, room agon, iye agon, sini do hoi pariba. Senotte bekkunore patturu turu janenei mo hodagan iyot bujei dilung bap belok. Ju ju.